years apo twapokele ubuntungwa this year mu October, abantu batantamina ubunga ubwacipa bulya ubwazimanikane bulya. Eagle ZNS. Bashiteko fye ubunga. Baletantamina ubunga abantu. 60 years apo twapokele ubuntungwa. Timweba ati abantu basalile ba UPND so mutantamina ubunga. Chakana. So aba abanesu batampi ukubomba. Bena abanesu aba muli ifyo babombele fye muli 3 years bali mu government. Kutitikisha insambu sha ba opposition. Ifyo tatulekana. Fyo kwena nabeshako ifyo. Bakalapashi. Pantu ilelo ba opposition balefilwa ukulalanda. Nga walandako fye washipa ninshi kukwikata. Nga walandako fye ninshi tabamipele permit. Nga ya kulanda na bantu. Ine ne ulelanda pano. Baile njikatila ku Kalulushi. Ku Kalulushi ko baile njikatila pa mulandu fye wa kulya obwali fye no munani. Pa ng'anda pali ba chair lady besu ku Kalulushi. Baikata ati yo iwe kala wasa kuno Kalulushi. Tautwebele tulesa ku Kalulushi. Nomba twalepoka ubuntungwa mu 1964. Tapokele ubuntungwa pa kutila kuyo kuyendela, kuyo kuilandila. No kuya fye ku Kalulushi kana nayo bakapokwa ndi mu Kalulushi. No kuya fye mukumana ba bululu bandi mu Chingola kano ninshi bakapokola batatwanikane. Ba UPND baitwebele ukutila bena nga baisa amakadazi yakapwa. Ine nali ku Chingola ndepepa mu Katolika. Ndepepa mu Katolika bakada baisa shinguluka church. Ninshi ndi mu Katolika mu church. Bakada ba UPND balenwa n'obwalwa pa church papelo balenwa obwalwa. Umwambuko pa church balenwa. Baticha n'abafulwa balefuwa okweya. Ino nchende taiweme ifimanga ifimano fyashalila fye fyeka fyeka fye. Abalonga ama mattress ali apa uko kuli meeting mfumu nayita omushuko shishi bafo balalanshanya but bonse fwe bali kuno kwambako. Ifi fyola fili apa ifi. Aticha n'abalonga. Kutukama. Abantu balonka efyakonkaonka kutulo oku. Kutulisha efyakulya lyalya. Ine lero nomba ishishinjishira barendisha ine chinyonge nesabi. Na soti tabikire na. Soti tabikire. Umusalu abanandi babalishako nenama aleke okundisha lwalisulile okufuma fye pene nalya filya fyakulya lunkwikasi kwati atasha iwe apima nalilya obwali kulya fye panono ukula mfo kuba blote Ukwaina tulya twefunda kwa bana bamutende kumbi. Ino nchende kwati naikana. Awe tabafaya madam tabafaya. Twakonka okufunda abana Tabafaya. Hello people, my name is Tela Tukuta, aka the landlord in Zambia. So welcome to my house. I recently installed my solar system. I want to sort out this problem of power, once and for all. And my solar system, I'm able to watch my TVs, I'm able to iron, I'm able to use the microwave. The fridge is working perfectly. So with the power that I save, the excess power that I save from my system, through net metering, I'm able to send to the grid, and ZESCO pays me back in units. They give me back the units. So instead of me buying electricity, okay, because I've saved money in units, that money that I save from buying units, I take my kids for ice cream. I want to call upon you to go to the ZESCO website or visit ZESCO and apply for net metering, and you will not regret.